Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Цӕмӕн атайыс телесигнал? Ацы ахсджиаг фарсты тыххӕй у телерадиосетийы дзуапп. Царзы микрорайоны дарддӕр дӕр кусынц ног сабидоны арӕзтадыл. Ӕхсӕзӕм скъолайы райдыдта проект «Хъайтарты партӕ». Мысынц сӕ рауагъдонты хъӕбатырдзинӕдтӕ. Республикӕйы телекӕсджытӕ бирӕтӕ тыхсынц, бынӕттон телеканал сӕм кӕй не вдисы, уый тыххӕй. Телесигнал ноджы ӕвзӕрдӕр хӕццӕ кӕны районтӕй бирӕ хъӕутӕм. Хабар цӕмӕн афтӕ у, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Сигнал нӕй ахӕм хъусынгӕнинаг фӕзыны республикӕйы цӕрджытӕй бирӕты телевизорты экраныл бынӕттон телеуынынады канал куы баиу кӕнынц, уӕд. Телеуынынад не мбӕстӕгтӕн у информацийы сӕйраг оперативон гуырӕн. Уымӕ гӕсгӕ хъӕстытӕ ӕрбацӕуы куыд хъӕуты, афтӕ горӕты цӕрджытӕй дӕр. Телесигнал арӕх кӕй нӕ вӕййы, уый арӕх фӕлхатт ӕрцӕуы Знауыры районы цӕрджытӕм дӕр. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр къуырийӕ фылдӕр бынӕттон телеканал не вдисы. Уавӕры тыххӕй мах бафӕлвӕрдтам паддзахадон унитарон куыстуат телерадиосети сбӕрӕг кӕнын. По поводу отсутствия вещания канала ГТРК ИР на территории Знаурского района могу сообщить, что сигнал на объект Молда, который вещает на весь Знаурский район, принимается радиорелейными станциями с объекта «Паук». Дней 10 назад произошла авария, вследствие чего радиорелейные станции вышли из строя. В ближайшее время мы опять собираемся, наверное, сегодня, попытаться еще раз добраться на машине МЧС, тоже ГАЗ-66. И, наверное, если мы доберемся до места, мы отремонтируем эту аппаратуру. Поэтому вещание будет восстановлено в ближайшее время. Цӕвиттон, фӕндаг кӕй нӕ уыд, уый аххосӕй нын фадат нӕ уыд техникӕйӕ цехӕй асаст уый рӕстӕгыл сцалцӕг кӕнын. Куыстуаты нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй сигнал фесӕфт Цхинвалы район Паук ӕмӕ Знауыры район Малдайы хъӕуты хсӕн. Неоднократно раза три-четыре мы выезжали на объект, но не смогли добраться. Были попытки добраться туда пешком, но вследствие того, что у нас с собой бывает тяжелая аппаратура для ремонта оборудования и также запасные части, мы не в состоянии донести их до объекта. Дороги не расчищены, что на Молду, что на Паук, поэтому у нас нет доступа в данный момент на эти объекты. Поэтому у нас просьба глава администрации выделить какие-нибудь спецсредства, грейдеры, тракторы, чтобы расчистили дорогу. Мы могли добраться до объекта и отремонтировать неисправную аппаратуру. Ӕндӕр фарст у арӕх федералон уӕрӕсейаг дыууын телеканалы мӕгуырау сигнал. Фылдӕр хатт йӕ аххосаг вӕййы зӕронд антеннӕ, кӕнӕ антеннӕ раст здӕхт нӕ вӕййы сигнал кӕцӕй исӕм уырдӕм, кӕннод та цъӕл къабел. На объекте ПАУК у нас стоят мощные передатчики мощностью по 500 ватт каждый мультиплекс. Поэтому уверен, в любой точке Цхинвальского района она принимается уверенно. Бывают, конечно, моменты, что у некоторых людей стоят старые антенны, или вышли из строя, или, как говорится, износились кабели. Поэтому у некоторых людей, когда бывает плохая погода, может пропадет сигнал. Поэтому просим вас поменять или антенны, и в том числе и кабеля. И направить, как говорится, на объект «Паук». Фылдӕр хатт паддзахадон унитарон куыстуат телерадиосети кусджытӕ проблемӕ аиварс кӕнынц бынаты. Фӕдзурынц сӕм хъӕуы стационарон радгӕс номырмӕ 45 03 14. Просим вас обращаться по дежурному телефону 45 03 14. Знауыры районы телеканал Иры сигнал кӕй нӕй, уый фӕдыл нын телерадиосети баныфсӕвӕрдтой, зӕгъгӕ, кабелы асасты аххосаг сбӕрӕг кӕндзыстӕм ӕмӕ ӕввахсдӕр бонты проблемӕ иварсгонд ӕрцӕудзӕн. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ацы аз республикӕйы столицӕйы капиталонӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн фараст уынджы. Ӕввахс рӕстӕджы уал инженерон хызӕгтӕ ивынмӕ ӕрӕвналдзӕн паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал». Уый фӕстӕ куыстытӕм ӕрӕвналдзысты электриктӕ ӕмӕ фӕндагон службӕтӕ. Ацы аз ма капиталонӕй цалцӕг ӕрцӕудзӕн фараст уынджы. Нырма цӕттӕ кӕнынц ӕппӕт ӕмбӕлон документаци ӕмӕ марты кӕрон фӕнд кӕнынц куыстытӕм ӕрӕвналын. Фыццаг уал раивдзысты инженерон хызӕгтӕ. Куыстытӕ кӕндзӕн паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал». У нас в этом году улица Ленигорская, 8 июня 5 переулок, 8 июня 6 переулок, Саккаева, Корнийская, Темо Сивкаева, Бакинских Камбирасаров и улица Джатьева и Джатьева переулок. 9 мероприятий планируем начать в конце марта. В конце марта сейчас мы ведем диалог с заводами по приобретению всего необходимого материала. В течение месяца, то есть где-то до 25 числа мы подготовимся и в конце марта мы приступим к выполнению строительно-монтажных работ. Уый фӕстӕ куыстытӕм ӕрӕвналдзысты энергоресурс ӕмӕ газы кусджытӕ. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ фӕндагаразджытӕ райдайдзысты фӕндаджы уӕлцъар ӕмбӕлон уагмӕ кӕнын. Сисдзысты фӕндаджы зӕронд уӕлцъар, сӕвӕрдзысты дзы дыууӕ фӕлтӕр асфальт ӕмӕ тротуарон плиткӕ. Куыстытӕ кӕронмӕ куы фӕуой, уӕд та дзы сӕвӕрдзысты фӕндаджы нысӕнттӕ. ГУП «Водоканал» будет заниматься сетями водоснабжения и водоотведения. На части улиц, это и улица Тимо Сивкаева, мы в прошлом году в рамках плана управления жилищно-коммунального хозяйства администрации города Цхинвал поменяли сети водоснабжения. Там у нас небольшие работы остались, там устройство пожарных гидрантов, колодцы, то есть это все доведено будет до ума. И на всех остальных у нас и водоснабжение, и канализация. Рабочие у нас, как всегда, то есть те штатные единицы, которые мы располагаем, которых хватает, мы, а остальные мы привлекаем местное население в рамках договоров ГБХ. Ацы куыстыты фӕлгӕтты фӕнд кӕнынц 2107 километры донифтонгады хызӕгтӕ, 1906 километры донуадзӕн ӕмӕ 2195 километры газы хызӕгтӕ сӕвӕрын. Ноджы ма аст уынджы хӕрзарӕзтад та хаст у 2025-ӕм азмӕ. Четкоты Регина, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр дӕр куыст цӕуы Царзы микрорайоны сабиты цӕхӕрадоны арӕзтадыл. Планмӕ гӕсгӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд хъуамӕ ӕрцӕуа азы кӕронмӕ. Бынӕттон цӕрджытӕй сабитӕ кӕмӕн ис, уыдон ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц йӕ фӕудмӕ. Иу фылдӕр адӕм кӕм цӕры, уыцы микрорайонтӕй сӕ иу Царз. Ам скъолайы агъоммӕйы уагдон кӕй нӕ уыд, уый бӕрӕг зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодта амы цӕрджытӕн. Сӕ сывӕллӕтты-иу бахъуыд кӕнын дӕрддзӕф сабидӕттӕм. Ныр ам сӕ тӕмӕны сты арӕзтадон куыстытӕ. Ӕввахс рӕстӕджы Царзы фӕзындзӕн ног нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм сабидон. Объекты арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой ивгъуыд аз. Дыууӕуӕладзыгон бӕстыхай ныридӕгӕн у амад. Сӕ тӕмӕны сты агъуындӕн куыстытӕ, сӕмбырд кодтой рагъхъӕдтӕ. Уыцы иу рӕстӕджы ма кӕнынц мидӕггагон куыстытӕ дӕр. Абоны онг фӕуд кӕнӕм крыша, уже через 2 недели уже садта на крыша. Стропильная система садта, осталось просто жести баканан. Параллельно нам сейчас укладка второго этажа заканчиваем, перегородка, перегородка та. Фӕуд сӕ кӕнӕм уыдон дӕр, первый этаж фестӕм, электрика нам кусынц, первый этаж, подвальная часть, уыдон дӕр уже сарӕзтам почти дӕр электрика, сантехника дӕр ша. Окна на стадии проектирования, ну, уже сайт нымайынц, подготавливают, я думаю, к концу марта мы их поставим. Стройматериал сами Джаджиковой, на Буншевьем Дарлхан. Объект арӕзтадыл кусы арӕзтадон компани Мегаполис-Т. Компанийӕн фӕлтӕрддзинад ис ахӕм бӕстыхӕйттӕ аразыны хъуыддаджы. Ӕрвылбон дӕр дзы кусы 30 адӕймаджы онг. Цалынмӕ иутӕ инженерон хызӕгтӕ уадзыныл архайынц, уӕдмӕ иннӕтӕ та къултӕ раст кӕнынц, сӕрдынмӕ, асдӕрд та плиткӕ ӕвӕрынмӕ. Обойтӕ там стены под покраску. Ну, детский сад особенности, обойтӕ дети их сдерут. Стены под покраску, все по проекту идет у нас безопасные эти, электрика безопасная, розетки на уровне, на высоком уровне, сейчас там ну, по проекту все делаем. Вентиляция у меня еще заказана, они должны тоже к марту, к концу марта приехать и сделать вентиляцию, докончить. Ростова и так. Боссыгты Оледжы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ плангонд куыд у, афтӕ. Проектмӕ гӕсгӕ сабиты цӕхӕрадон хынцыд у 150 бынатӕн ӕмӕ ифтонг ӕрцӕудзӕн ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дзаумӕттӕй сывӕллӕттӕн хорз уавӕртӕ саразыны тыххӕй. Проект рассчитан на 156 человек, детей. Есть отдельно, наверное, предназначена группа для детей с ограниченными возможностями. Для них предусмотрен у нас лифт. Менеджис Юлима детский сад 8 групповых комнат для, ну, по 20 человек считают они, они могут быть и побольше. И со всеми, со всей инфраструктурой, со кухня, с кабинетами, алчаймадar. Бӕстыхай чысыл Леуахимӕ ӕввахс кӕй у, уымӕ гӕсгӕ дзы донбылгӕрӕтты арӕзт ӕрцыд, йӕ дӕргъ 200 метры ӕмӕ йӕ бӕрзӕнд та 5 метры кӕмӕн у, ахӕм фидаргӕнӕн быцӕугонд сис. Афтӕ ма хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн сабидоны ӕппӕт алфӕмбыла. Объекты эксплуатацимӕ раттыны ӕмгъуыд у 2004 азы кӕрон. Бязырты Стелла, Медойты Ренат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстонӕй ма ноджыдӕр иу дохтыр-хирург ацыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операци кӕм цӕуы, уырдӕм. Джиоты Сослан у республикон бирӕпрофилон медицинон центры дохтыр-хирург. Ацы бонты уый йӕ хӕс ӕххӕст кӕны фронты раззаг хаххыл нӕ хӕстонтӕй дохтырты ӕххуыс кӕй бахъӕуы, уыдоны ирвӕзынгӕнгӕ. Остъаты Александр куыд банысан кодта, афтӕмӕй Сослан ӕрдӕг азы бӕрц ӕххуыс кӕндзӕн, хӕстонтӕй чи фӕцӕф уа, уыдонӕн. Ӕмӕ фӕстӕмӕ куы рыздӕха, уӕд та йӕ куыст адарддӕр кӕндзӕн рынчындоны. У нас есть прекрасные хирурги Маргиев Георгий и Джиоев Суслан. Но Маргиев раньше поехал защищать, лечить, оказывать медицинскую помощь нашим ребятам, а Суслан Джиоев недавно уехал, уже тоже там обосновался. Конечно, без них нам немного трудновато, но, надеюсь, мы до их приезда будем справляться. Скажите, у вас есть какая-то информация о том, какую помощь конкретно они будут там? Ну, они должны оперировать раненых наших бойцов. Оперировать, да. Они хирурги, хорошей квалификации, так что они будут оказывать соответствующую помощь. Ӕхсӕзӕм скъолайы уадзынц проект Хъайтары партӕ. Абон уӕм ӕрцыдысты ахуырадон уагдоны хъӕбатырдӕр рауагъдонтӕ. Радзырдтой Джиоты Алан ӕмӕ Тъехты Айвенгойы биографитӕ ӕмӕ сӕ цыбыр цардӕй цымыдисон историтӕ. Горӕт Цхинвалы ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы райдыдта проект Хъайтары партӕ, зӕгъгӕ. Проекты фӕлгӕтты абон мысыдысты скъолайы рауагъдонтӕ Джиоты Алан ӕмӕ Тъехты Айвенгойы. Алан ӕмӕ Айвенго уыдысты сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ. Уыдон хъӕбатырӕй фӕмард сты тохы рӕстӕджы. Хъӕбатыры партӕ байгом кӕныны бар лӕвӕрд ӕрцыд сӕ бинонтӕ ӕмӕ ӕввахс хиуӕттӕн. Йӕ ном ын ӕрхъуыды кодта сау стыр бузныг. Мадзал байгом Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы паддзахадон гимны ӕмӕ тырысаты рахастӕй. Уый фӕстӕ мадзал амонджытӕ радзырдтой Джиоты Алан ӕмӕ Тъехты Айвенгойы царды хабӕрттӕ. Алан цардуарзон, хъӕлдзӕг ӕмӕ фӕлмӕнзӕрдӕ адӕймаг. Йӕ царды фӕстаг минутты онг баззад ӕцӕг хъӕбатырӕй. Йӕ уд радта йе мтохгӕнджыты фервӕзын кӕныныл. Алан каст фӕцис ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъола 2014 азы. Йӕ фӕстӕ ныууагъта хорз фӕд ӕмӕ мысинӕгтӕ. Джиоты Алан сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ ацыд бархионӕй, фӕмард 2012 азы 26 сентябры. Агуырдтой йӕ цалдӕр мӕйы дӕргъы. Йӕ мӕрдон буар йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрхӕццӕ ӕрмӕстдӕр 2023 азы февралы мӕйы. Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ йӕ амӕлӕты фӕстӕ Джиоты Алан хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕсты хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Джиоты Альбинӕ раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн, ахӕм мадзал кӕй ауагътой, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн хъӕуы хъӕбатыры тыххӕй дзурын, уымӕн ӕмӕ уыдон сӕ цард радтой нӕ фидӕны тыххӕй. Ме фсымӕры кӕд йӕ мад саг ирон хъӕбулӕй схъомыл кодта, уӕд ацы скъолайы ахуыргӕнджытӕ дӕр сӕ къух бавӕрдтой, цӕмӕй рӕза ахӕм лӕппу. Мӕнӕн стыр бузныг ӕхсӕзӕм скъолайы дирекцийӕн, ахуыргӕнджытӕн, кӕдӕм цыди, уый зыдта. Мӕнӕ ныххудинаг кодта йӕ Ирыстоны адӕмы дӕр, йӕ ныййарӕгы дӕр. Скъола сӕрыстыр кӕмӕй у, ахӕм хъайтар ма уӕд Тъехты Айвенго, бархион батальон «Шторм Осетия»-йы командиры хӕдивӕг. Айвенго мӕлӕтдзаг цӕф фӕци Запорожьейы областы Жеребянкийы цур карз тохты. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ йӕ мӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕсты хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины барамындмӕ гӕсгӕ та хорзӕхджын ӕрцыд Хъӕбатырдзинады орденӕй. Хъӕбатыр хӕстон уыд курдиатджын телеоператор. Айвенго куыста паддзахадон телерадиокомпани Иры, уый фӕстӕ та Цӕгат Ирыстоны. Ирыстойнаг телеуынынады дӕр. Телеуынынады кусджытӕ уӕлдай хъармӕй ӕрымысынц сӕ коллегӕйы. Фыдыбӕстӕйы сӕрибардзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад уымӕн алы хатт дӕр уыдысты фыццаг бынаты. Уымӕ гӕсгӕ аскъуыддзаг кодта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ ацӕуын дӕр. Хӕларзӕрдӕ ӕмӕ хъӕбатыр хӕстон цӕвиттойнаг уыд бинонты хицау ӕмӕ бӕрнон коллегӕ. И вспомним всех тех, кого в этом огне потеряли. Кто шел умирать за свободу, а не за медали. Акцийы хъайтары бартӕ бацӕттӕ ӕрцыд партийы Ныхасы ӕххуысы фӕрцы. Мадзал ӕрӕмбырд кодта ӕдзард хъайтарты бинонтӕ, се мкъласонты уӕрӕсейаг минӕварады кусджыты. Акцийы хъайтары партӕйы нысан у уый, ӕмӕ партӕ фыст уыдзӕн скъолайы чи ахуыр кодта, уый тыххӕй. Наше подрастающее поколение должно помнить наших героев, должны знать, что они пожертвовали своей жизнью ради мира. И это очень важно. Вечная слава героям! Проект «Хъайтары бартӕ» ацы аз райдыдта ӕппӕт Уӕрӕсейы. Парти «Единая Россия» ӕххуысы фӕрцы ныридӕгӕн ссис иумиаг паддзахадон. Спасибо всем организаторам этого мероприятия. Вы действительно сделали то главное, что необходимо сегодня. Это увековечить память этих людей. Спасибо вам огромное. Я хочу обратиться к школьникам. Вы должны быть достойными представителями нашего народа, потому что эти люди отдали жизнь действительно за нас всех. Тъехты Венго ӕмӕ Джиоты Аланы сгуыхтдзинӕдтӕ стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзауты зӕрдӕйы. Сол зӕрдӕйы ахӕссыди сирӕй. Нӕ сонт лӕппутыл нал ыскӕсдзӕн хур. Ирыстонӕн йӕ зӕрдӕ саутӕ скодта, сӕ тӕригъӕдӕй сау зӕрдӕ ныддур. Абон ма скъолайы уагъд ӕрцыд Тъехты Венгойы мысӕн изӕр дӕр. Ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ не мкъласонтӕ мысыдысты йе скъолайы бонтӕ. Кокойты Анжела, Гуыззӕттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕнцойбонты спортивон комплекс «Олимп»-ы ерыстӕ уагъд цыдысты аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйӕ. Турниры фӕлгӕтты ерыстӕ уагъд цыд командон ӕмӕ хисӕрмагонд бахыгъды. Хайад сӕ истой алы ӕмвӕзады цӕттӕ спортсменкӕтӕ, се хсӕн уыд ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ ерысты хайад истой фыццаг хатт. Гимнасткӕтӕ равдыстой сӕ цӕттӕдзинад. Сывӕллӕттӕ сӕ программӕ равдыстой хорз, банысан кодта аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы президент Бесаты Зита. Каждый год в начале года мы проводим первенство Цхинвал, где участвуют и художественная гимнастика, и, ну, командные одиночки. Очень много команд появилось с прошлого года. Сейчас Изема Лазаревна взялась за командную работу и очень успешно, как мы видим, сегодня достаточно хорошо выступили команды. То, что касается одиночек, вы видите, с какого маленького возраста до старшего, то есть до 14, 15, 16 лет дети выступают. И мне очень приятно, что в таком формате мы каждый год отмечаем первенство города Цхинвал, и вот это выступление, наверное, дорогого стоит. Я замечаю, как они меняются, как они растут с прошлого года заметно. Кто-то повысил свои профессиональные навыки, техническая сторона очень интересная, сегодня проявляется у многих, а командные, они показали действительно хороший результат. Хуссарирыстойнаг богал Джиоты Арсени бронзӕйон призер ссис уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Европӕйы чемпионаты. Уый нырма 11-иу хыгъдӕй фӕуӕлахиз Израилы минӕвар Метью Файнсильверыл. Дарддӕр 62 хыгъдӕй рамбылдта Францы спортсмен Рахим Магомадовы. Финалы иу цыппӕрӕм хайӕ тыхджындӕр разынд молдоваг Иван Ичизлия, 19. Фӕлӕ фӕстӕдӕр пассивтӕм гӕсгӕ 2-иу хыгъдӕй фӕхӕрд ерысты уӕлахиздзау Даурен Куруглиевӕн. Ӕртыккаг бынат бацахсыны тохы Арсени фембӕлд иннӕ ирон богал Багаты Арсланимӕ. Тох фӕцис 6-4 хыгъдӕй Арсенийы пайдайӕн ӕмӕ бацахста ӕртыккаг бынат. Хуссарирыстойнаг спортсмен Бететы Алан армрестлингӕй ссис Уӕрӕсейы гарзджын тыхты Кубокы уӕлахиздзау. Ерыстӕ уагъд цыдысты Санкт-Петербурджы. Алан архайдта 110 килограмм уӕзы категорийы. Уый дыууӕ къухӕй дӕр акодта фӕйнӕ фондз тохы ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕр рамбылдта. Ныр йӕхи цӕттӕ кӕны апрелы ӕмбис Уӕрӕсейы чемпионаты хайад райсынмӕ. Уый уагъд цӕудзӕн горӕт Орелы. Уым ма хайад райсдзысты иннӕ хуссарирыстойнаг спортсментӕ Гасситы Сослан ӕмӕ Хӕбӕлаты Арсен дӕр. Дарддӕр базонгӕ ут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 1, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст, бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст, бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст, бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлд эфиры.